Apangsi sinili naratum kedo kabe berta kime karyo tum hanan Kristo akan hon kardom pejiriglo kardom. Pini nilina tumpen kejethan rabji alam ke jakong do an pen. Arnam ke kedo kabe amuni da tum an aphan. Ajakong do an pen si kedo kabe ason anta. Keklem si aphan si Arnam Hemphu. Lalu Yesus Kristo aphan ke kroy atum anke. Lapen ke kroy ji atum anke. Metang aning ajakong do an pen si chinghon ji ahukum ke kroy ji kachiki ji kardom ji lapen nangche-ruilote ji aphan Nangning kedo an pen si rin ji kroy ji Yesus Kristo aphan ke kroy ji atum ke kroy atum anke ajakong do an pen si Arnam aphan ke chinghon ji ke thannon pitrop angdeng so pholong hoda ke thana teng pen ke Arnam ning ke hang ke lahenlo Nangning ke do an pen nang Arnam Hemphu aphan chinghonnon nang pran jakong do an pen nang Arnam aphan chinghonnon pusi hoda tho athap chot kali ki un edet pen kali Mona ki an ason pen si nang Arnam Hemphu aphan chinghonnon ji ahut si inut anim sopia aphan nili prosarda munho chikilong lape alangli asoidut lo lapen alangli non ke apenana bede lase alangli a testimony alam ne pajeta lase alabang so bang pi bang pulo ne korjang ko ke idut dari sopo ne lepan lam chak kang hon alam chak nangkepi ne lepan ang pulo ne la phala ana neng kedok nang jong si lepan pura siningan songdam ra Ciklorong sol en pidam tha puta ne endam si nang panang piji nang man piji ne nang pal pana kang hon nang jong si ne pan pura talo arlo lutam ra hoda mukuta na en pidam nang pitha pute ni lut si ne panji la pana kang hon akachak keklem moda dakpe tum chi nei ke la halo halabang so kang hon ke aso nu pen ma chekala ki un edet si ki un ji aphan lam chak choy kang hon lam chak choy la si hodak theklong lo alabang po bang ke talo kar nok chini ne sini ang kang tu chi ne chiklong so kwan si ke the chini ne monta alang li kang hon alam pen ake chak la ke jung ake chak ale ka be ake chak keklem ia kecak laki ahok akan laki aning jakong do an pen apran jakong do an pen akamata jakong do an pen akang hon akecak kali people labang po bang ciklong so kethe chini ne labang so muni talo karnuk chini ne mukuta chini ne Arnam gel son le keri nang ki an pen nang li kethek Nangli ninga jakong do an pen nangli pran jakong do an pen nangli kamatha jakong do an pen si Arnam Hemphu aphan chinghon ji aphan si alangli ke aning ke ha horte ingiratu nangli ninga jakong an pen nangli pran jakong an pen nangli kamatha jakong an pen nangli Hemphu nang Arnam aphan nangli chinghon lo ma Yesus Kristo aphan kroy ji aphan ke kroy atum ajakong do an pen si alangli hukum-heihei kroy nang ji alangli hukum-heihei kroy nang ji alangli hukum-heihei ateng pen klem nang ji lun harusira kristir ke angdeng so inialong pisipur Arnam hukum ke kroy pet lapen alangli phan aning aklong pen ke kroy atum reng me Arnam hukum ke kroy atum an ke reng me Arnam hukum ke kroy atum an ke reng me alangli hukum ke kroy atum an ke reng me lun pharo sira krisir kep thong kera pri along ako putulo nang aron nephan than pachini tha
lapen ne la kroipet po la nangning kedo an ne chipipo nangning kedo an nangning kedo. That means nangning jakong an pen, nang karjong nang pran jakong an pen, nang kamatha jakong an pen si arnam alam ning chipipo ki un an pen si rabangso nang lam nang hukum nangning chipipo laso lam sila dagatum pan pa ka chinghon korte le panin jeratu ko pia pot ma arnam ke nang pan jaborjosti mane ekdom bai di kharap ben legi punam kali bonta nali keklem un ateng pan si klem nang ji keklem un edet hala sori so pu keklem un de akam pan si kacecak ason kali det nang ji bonta nangli keklem un aja kong an pen si klem alale hukum ke kroy un aja kong an pen si nangli kroy nang ji ke thang thong ke pang ding su hinia long pulo Nangtum lapen nang poto natum jong si Arnam anat Pini ne Nangtum aphan nangkepi ahukum-heihei Nangning do an pen ke kroiji aphan nangche-ruilote nangphan nang so elitum Arnam hukum pen kroy kreda pate pek det ening ke hang ateng si klem titi tante Pini dak kethan thong ke piti nangli somar nangli poto na tum jong si arnam hukum ke kroi ji aphan nidu wanglote nangjakong do an pen ke kroi ji aphan ne long nang chi boy thulote nangli ning ajak nangjakong an pen nang kamatha ajakong an pen nang pranajakong an pen jong si ne hukum ke kroi ji aphan wanglote ne nang to chinghon hotel nangli arnam hukum pen heloma nangli hemtun arnam hukum pen nangli jepe heloma arnam hukum pen nangli soima takte Pini arnam adum lapen nang ninga jakong do an pen nang pra jakong do an pen nang kamatha jakong do an pen le alang le nangli arnam nangli lagi claim ji aphan aher jume gelong ji aphan ngali ke claim ji ngali ninghang Jesus Kristo aphan kachiki atum an kachiki ji ninghang atum an jakong do an pensi chiki ne ji trust kachiki ne ji salam the Nangning pi ke thom aning so polong etum bandak than Nangning do an pen le Arnam Hemphu aphan chinghonnon nang kamatha lapen kachini aputhak kaita chikir munir tum Pini munir phan si chiki Pini munir tum aphan si chiki munir tum ke than lam si achu to war ke mere than ta to war no le than ta chiki ke plang aphan si chiki ke the kere tum phan si chiki na metha ke the kere phan si chiki lasi along pe along ni thek long lo arnam alam ke than hol soi jang to phan ta na so si pu akisum be ke job je alam pulote my life ne metha chi the ni hang lo no lom abudi da tum akethak na ban pi a connection dolo ni che the la ni che the ni ning ha ni apia po man ta chiki ke monduli ke jam ha chiki ke arnam pan chiki ke job ta chiki ka chiki nangjia pan si salam the hem phu pan chiki no na me thang a bidi pan chiki ri nang pulo ni me thang a che the ke pulo te na me thang pan si ke chiki arnam pan chiki ke Pini da etum pan ke than ke la nang ni ja kong an pen nang prana ja kong an pen
nang kamatha jakong an pen le hemphu aphan chiki nang chiki mate nang le aka break aphan chiki betor ke Jesus Kristo lang athak dong klang ke bang unhut ke pulo hemphu nang lote ne phan lang along keng kam pujor ye phan hukum pino bangon alang li lang along dong lo te long pen chon si alang li lang along dong lapen dong si alang dong klang si lang Kristo phan ka chikitik alang li ke lang along dong klang si chingnek hing lo monta pinangan kedam pen te long pen chelo ke aphi jelang lapen alang li talo akar no galam chini apot pipo alang li ke dum alang li okne vera bang aposi chini lo la pose alang li thegol lo lang atar thuya dihu ke bang telong pen helobing alang li lang jang lagi kachiki telong pansi chiki apo lagi telong pansi chiki lo Jesus Kristo aphan lang ding si alang lik long le lang long dong klang sing dam pulote halabang so ke chiki pen ke alang le aphi ke chelang aposi alang li ke Kristo phang ke chiki alar telong aphan si chiki la pen ale ke alang le lang cha ka chinghon korte le pen jira to nang li Kristo phan ding Kristo phan nang li long lo Arnam dung nang pate bok long tang lo Arnam aphan nang li kalang tek hut ke nang li kereng me ning kang sam ning arong kato ko bi an pensa nang li arnam pa chikilo arnam ning ke hang lo pusin nang li pur mota nang li jitia aphi che lang lo o ne kiver lo mai ni phan pe jo ko bang lo nang li Kristo ke pe jo la Kristo ka dia alam Kristo kang mon alam pen nang li jite warsi hala pir the atelong hala pir the atelong malom so phan chiki pen pose nang le adu do nang le chiki ka be pen po ka chinghon korte le pen jira do nang li ni ja nang li kamatha ang prana jakong do an pen nang li kamatha jakong do an pen le nang li hemphu arnam aphan Jesus Kristo aphan nang li chiki nang li aketcho kai keda nang li chiki lo Jesus Kristo aphan kardom ji atum mate kardom atum an ke jakong do an pen se ardom ji kardom elitu aphan arnam ke bai di khara pele ardom ji bot nang li ki un an pen batai ke thom batai thi batai pharo an manang li ki un ji la an pen sin nang li arnam aphan ardom ji la si pulo aja kong do an pen se ki thi anta akardom ji akachan ji akena Jeremiah inkora sirkep aneng so kriya thomalo Nangtum nephan neripo lapen Nangtum nelongpo pima Nangtum nephan Nangning kedo an pen ripo ki un an pen JAKONG do an pen se akachiki pen se etmar do ji ake kroi pen se ardom nang ji long tang lo po ke pen se etum ardom nang ji Nangtum ripo nephan nelong nang pen neri redette arnam aphan long ji nang li pen li akrap lehang hedette akram lakela ji hang hedette posse nang li phan rapte hang hedette posse nang li long hedette wonta hasto puda Nangtum nephan neri lapen Nangtum nephan nelong nasi Thessalonica lo sang sadala lo bai dikhara kali nang adomo un anadomo sang sadala
nang keklem ho tame kedam ho tame kethur tame ke be tame ke chu tame chingki ho tame thannon tame. Just pray. Adumo. Arnam Hemphu lasom se do pan epekla. Chinghon portel. Jesus Christo ke alangli ajojo sara. Jesus Christo ke fasting है. Jesus Christo का arnam ardom गर. Alangli ki un ahmin se arnam ardom lo po pancing kilo. Lapen alangli po aja kong po alangi long. Nehme do indo do sodo. Alangli ke puri khalo. Pencil ave, kolom ave, rubber ave, sabnar ave, thangta ave. Motani tuman chitan the dum chini ne dar. Exam bo mako. Exam lo pini pen. De cholo na thangta ave. Kolom ave ego ye emane board ave kedo ave to. Asini le nang hang hete nang than hete ku pusi nang ila ka do we long pusi eng cheklo nili example pate pini nang ni pen nili akka we son a kedor de son don si nang li ning aja kong an pen nang pran aja kong an pen nang li akamatha aja kong an pen hem phu phan don si jithan the de artom de de arnam ke lapan nangli ninga jakong an pen kamatha jakong an pen nangli pran jakong an pen nangli arnam ardom etum langam senang Jesus Christo along akehino atwar an pen kachiruji aning ke hang lapen kachiru atum an ke aninga jakong do an pen se alang etum aning chiru neji hemphu dum bang Aninga jakong do an pen, apran jakong do an pen, kamatha jakong do an pen se alang ni. Moi tu mani churu athak se churu. Ino munit pulo. Nali Jesus Christo aphan kroilo ma pu karjun ke nili pok aling tai pa se kroilo pu hopta se phi ke alang le hor ki jun jua ka pathu alang le kapre kino kam se kya. Apok aling tai pen ke kroilo ma mana. Apokaling tepen ningi churu bang. Ati ke ninga churu tum Jesus bang ke deng chok. Ning churu re tum ke Jesus pan deng de aposi Jesus apot aduran langi long abi. Arna malam otang ke pukil hello hemphu pulo ning churu non lapen anhum non chiru charnap non nerat nang churu non nenat nang churu non nenat nerat kali nenat nang chiru jual long keno ke claim tu nenat nang chiru non kahino ta claim rinon lepang ke kroy tu man ke nang ninga jakong do an pen nang pran jakong do an pen nang kamatha jakong do an pen akino an chi ora nang nenat mangon nang chiru non akamang ning pina kep thong ger sok sialong pulo nang di jongsi nang di ning aklong pen Kristo kroilo tangte nangli baptism en seta chok nili Jesus Christo ke arnam polo pu nili kumar alangli ke Ethiopia richopi atangka kirima hemphu alangli so agreement bang bomohut alang Isaiah lo pori bomohut Philip alangli long le dulu karjong ben pon lape alang li pen la se alang li panthan lo lape alang li ning chi ruilo la se alang li arjulo ban sola na le si kroilo te na li baptism en la se alang li pisi kubir lo ni ning chi rui tang lo ni hog lo Jesu ke ni Kristo lo arna masopo pu ni li ning aklong pen kroilo na ning aja kong do alang le apran ja kong do an pen apen kamatha ja kong do an pen se nature se alang le honda mama se baptism nangli aning ka chiru nangli ning aja kong do an pen se nangli chiru nangli ke no chi uluma
nangli prana jakong do an pen si nangli akenu pen chi on chirui na chirui nangli kamatha aja kong do an pen si laki he no puchini apo si nangli chi u si chirui si aku nangli arnam anchi bote Pini aki om piat maningi chirui malom so aningi chirui kachi paklang aningi chirui sadusi lapen parasi etum akachirui alamsi etum nakte sadusi lapen parasi etum ke athak kachi pendenge me o monta aning arlo ke la tum ke hodak kuse bible long Nangtum porhilo nante aning keciru re tu malam porhilo nante sadusi lapen parasi etum ora durlam na hempu Yesus Kristo ki pu alam Tini ning hang pu do tangte nangli macho sang ne pi ko ra thom along isime ki jun porita phere me atum kisum pobe atum oda dur ke athak ke pracho mon hatum aning ja kong an pen alang tum apran kong an pen la halatum kamatha ja kong an pen le halatum ke kanghon kali halatum ke ahukum ke kali halatum ke kachiki kali halatum ke kardom kali halatum ke aning kajiru kali halatum ke chiki ke athak lalo nangli ninga ja kong do an pen le lapen nang pran ja kong do an pen le lapen nang kamatha ja kong an pen le nang Arnam Hemphu Yesus Kristo pan chinghon ahukum prana chikinon ardomnon nangche-ruilote I heard to me nangilong princess Lahei chinghon kortel peninci Arnam aning Arnam ke kedo kabe amulia tum aphan aja kong do an pensi kedo kabe ason anta keklem ji aphan aning Lahei Yesus Kristo aphan ke kroi ji lapen ke kroi atuman amethang aning aja kong do an pen chinghon ji ahukum ke kroi ji kachiki ji kardom ji lapen aning kachirui ji aphan siklem pekne ji I heard to make it nangli long ji asini ni puthot nangli hemphu aphan nangli ning aja kong do an pensi chinghon nangli ning aja kong do an pensi nangli ahukum proilama nangli ning aja kong do an pensi nangli arnam aphan chikilom nangli ning aja kong do an pensi nangli adom loma nangli ning aja kong do an pensi nangli nangche-ruilote ahok aning kachiru Zakayas alang li ke aning kachiru binong alang li ke athak pen kali monta alang li ke la alang li ninga ja kong do an pen apran ja kong do an pen kapatha ja kong do an pen si alang li ke kedo kabe Kristo aphan hodai da that is the true repentance ahok aning chiru nali ni chiru chinghon kortel pen chiru nangli lamang solam charjuta nangli methang aphan charjuta ne ninga ja kong do an pen ne prana ja kong do an pen ne kamatha ja kong do an pen si ne hemphu aphan chinghonnon hemphu ahukum ne kroi hemphu aphan ne chiki
Hemphu aphan ne ardom ne athik pet pensi kedo to an pen ni churu peni lo Arnam Hemphu Bey halatum lo kai kita pedona kam tu ne sininga thakatu nangtum nangtum aphan ke nituma ninga jakong do an pen nituma kamatha jakong do an pen nituma pran jakong do an pen si nang phan ka chinghon ji aphan si nangri monta nitum ke labang so nangkepi ahukum-heihei nang phan ka chinghon ji nang phan ahukum-heihei ji nang phan ka chiki ji nang phan kardom ji nang hukum ke kroi ji lakadu ka vi atta nitum ke athak dam phrui si nitum ade ang chuno long chok monta nitum la son nang hukum-heihei pen keklem tete nitum phan nang ke bai dikhara pukali monta nitum anenga jakong an pen kamatha jakong do an pen nitum apran jakong do an pen pusi monta labang so lam nitum jimatha desi nitum athak se phrui engine sotha lapen tumatia nong sila non nang liberta ke be karju apuriar tum wong hem tu nang bong se aporte yir tum nong se alang tum athak chot ke kroilang kulo tangte Pini pen Hemphu hala tum aphan pachini tha hatum aninga jakong do an apran jakong do an akamatha jakong do an Hemphu Arnam aphan kachinghon ji ahukum-heihei ji kachiki ji kardom ji lapen nangche-ruilote ji aphan nangli thakta ahir jume tum ke long sia lapen pachini non Arnam ke ne jakong do an pen si kedo be ason ke keklem ji aphan anina pu alam pachini da paklem ji jakong ji somen pen si amen uthot moroi ke tong tronan aka prega lampen lapen ni ga bor i bang ke series pen si ke bang hi pan ke thanji pan ni ni ngang lo lasi labang so karjong Arnam si karjong pen thanlo tangte hala so series bang pen kapang cheng kon ji pan